Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Indah berau
sale tantu di masih bayang mati dari kau tua orang elok datang tua jalan mentang yang mana tua tantu artinya jalan oleh sahabat itulah jalan di orang syariat siapa meninggalkan tentulah sasih banyak kara umat masuk sekarang kailia kamu dia malengang-lengang parilah kanya dari mulut pagilah sampai petang olah sampai tua di pandang sembayang itulah sangat yo bodohnya orang yo sangko tu kai kembali bujang yo sangko dua kali dunia tak kembang umpamu menerima rusujoki masih wasalah tak ada video ulang tetapi kau indah aku kan dengar pikir mana oi saudara hidup manusia dengan agama itu manusia kau indah juga kamu manusia apa namanya gitu sangat kuat ini memega agama itulah Islam sudahlah kau indahlah sembahyang dirimu agatu Islam tak ada kafir tak tentu jadi padamu adalah benar aku dari badan tak burun nenek bima apa menjadi aku hidup di dunia mana tuh kalama oh suku iyo kala johana dalamnya onte badan tak jampan pikir mana di masalah sekarang kebanyakan di masuk sekarang oh berjanji-janjilah kabaku udah sembahyang haru yola diana iyo sahabat lu gadang meragala di bidan tu sampin taro berjanji oleh langkah naraku oh ya pikir mana
dan kaba amano ka ampe iyo di dalam kubur tanyo malaikat oh ya nanti kiamat adalah sampai datangkan Tuhan oh hari kiamat ya bila tiba Allah ke masuki aku nanti ya malam bau anyo paliaron selamat badan masuk sarugo kebanyakan umat di zaman kini kalau dia benar mencari piti hidup mati dosaku selamat indah kembali nyawaku putih jawabku diganti sampai mati indah baragi tigo alai sajo indah baladi artonar banyak sakit tonan mulia tawanan bayar kurang di soal nana pengajian adalah sakit dulu dia yang dulu dari kami kan batu singar barapi ikona mojo sebagai pembukaan kalian pertama pemetakan lebih alamu kotibo lalai tuan rumah di madenanku sebagai kamu agung padul malananku waktu tamasa kebinaria hai pulang-pulang anak ubi apa-apa dan otang pares tu kepala desa lalai abarela ubi ala bawa pulang kami tukang nanasila wa inana lada dia mana pulai pak wali jarang pulang rumah jarang kabalai itu sebagai extraño atau sebagai ode bumbunya nama basjo pola mamue baso sebagai acara sebagai intermezzo iyo karano ene nyokito de la ibadu de batigo Nakakida iyo edenyo dapiti palega kanenyo kudo marine samuno dikantakan kapadona tasnirekan kido ya itu kepado pana ajuna orang yo bari de banamo dongan diunan melasa dongan desana sudah renoigo oh kini diumumkan mana Biya kakao mere muslimin walau kakao mere muslimat jo Biya kakao mere kawin walau nampatu ngate sunat jo Biya kuni padanan jo kisan walaupun orang mere sumando Kisah orang diulat
ko ado juna na jawa nan masih iwe de barado nan masih duduk yo nongkrong di teras ya tahu di burando walau di dalam kami dah sedang menuju lekasiku Dekarano kalau nada bunuh basike agak banyak aredeyo biar di dalam yo palepong stipe ko ado di dalam yo berkerudung biar di dalam yo pakai sangguan sagada yo roda oto ko ado di dalam memakai parfum napa mere empat wada jo malaboro kapado iyo na aya walau sarato jo bapu sada mata jo koncolamo wala makali kuno biar di dalam minum telur walau minum kopi dino nana sana duduk iyo lagi kadai pamain ko wajo batu domino sasudanan iyo edenyo itu agak baca peo malatibo bao iyo lalakanti bao sarato kuncu biar nana datang yo dari jauh anak labai punyo dejo pulo walau datang dari sungai pisau dari sungai Pinang yo dati bobulo bianan tayo de paonda walau nada tayo pakai utu bianan datang lapa utu kijang tanpa mere kijang yo laku mando biayo datang nanjo expander walau datang ejo pasero biayo deba honda smell biaya ba honda yo de king ko ado ba honda yo de nyoti kero alno ba honda yo de mega pro ko ado ba honda yo de nyo en make yo piti ek yo ado pulo biar pun datang nan berjalan kaki adonan memakai sepeda untuk kau nagai menang ada sila wak nak mudu nak mencari jodoh karena yo sari yo de batamu yunaladi mandenanku
kini alayo debatamu lala muda ado acara sarupo iku malaki ulah denyo kini lada dengan kitu batamu mai ko dipanggil tukang desilawe kini nak algojo sajo kalau tiba di main bola biarlah dunia nana kadunyo kalau ibaratkan ada petinju kelas berat onan kadunyo kalau iyo limpil tak inge-inge mikison magigi ibangka dalingo kisah hati-hati oleh bilang jual akhirnya juga umpamo film kartun ya dokulo ibarat ipin dan upin nabo tak kapalo kalau tiba di pelawa one sana aji sulit parto bujang-bujang marah dosanya Kanda pengurus masjid kami kembali nataso sabaleh tahun lah denai nanti bungo disiram matanya pagi tapi aku nanti jadi Pak Wali bungo disiram jadi pucuk ubi aku to eo tu buat di hati Irai padani takkan bisa lagi tapi aku nan terjadi sampai pada hati tapi apa nanti jadi Pak Joromoe sabar apa dia ku ado bujang di mande nan indak babini bila dinan kala lumrah saja tak kicu dinan tarang homo ramonyo kamano malu ne pawani kadibao
jelo kami punta dai sarga dan palu kini yo dikanakan lakapado sire kan gitu sirekan kami bersama Tuhan turi akapana Arjuna la orang bari yo de manamo adi sambia makanda la hituara na babu edu kini kana unyil di buwe puno di sanjonanko tapa so di bari bana onde jo iramaiko ai pu ami bila lang la pu awak ba bini orang mande dak ka tuju ai puala ami oh bila la kupu pak wali ko mana ba bini di bodi rumah kan pasak pintu magano la ne magano la tajujo sangka magano la ne magano Ketika dia babiti kau bilang udah sayang ketika dia babiti nan kudu ada kau longkang ai pu ami bila la pupu ma ojek la 10 hari la dapat piti la 3 ibu ai pu ami bila la pupu ulang pamilya bini dapat bini na bagi palsu Gitu jo irama bintang sebagai jo irama oju kini di bari bana ladan jo irama lagu ibara eo balada ibara jalan kilo de banila datang apalo bati tiara tabi ini dado apa pernah Arjuna rambaina ini dunia itu akhirat de samo di pakai kado onyo la samo di pakai kado nataran jalan onan kasaru tanah la nasi ulala don ne tunggu sabanta tunggu sabanta jangan lagi harang kuat ada don ne salam ini awak dia salam dan ini awak mati bapa fisabilillah mati bapa fisabilillah agak bola banyak orang berubah batang batu hejo batang tanah nene semua bami yang kadu semua bami yang kadu dunyo
Iba mo saji iba maliang ju kain basah di bawah mandi nenek sudah di bawah pulang amal ibadah di bawah mati nenek bini dan kami dilamar orang bini dan kami mencari laki bujang Nanatasan ku inyo tamatuju Nanatasan ku inyo tamatuju Keputusan nyo ka Allah ju Keputusan nyo ka Allah ju Bala hai bala karan dia mudo nene lanasa makan ulu nanasa bala makan ulu tukang silawai paling ulu kampung Puji jo sumani rami de anak koto ilala takui de bini nak sampai sudah matanga silawai dulang